Yes, good afternoon, everyone. Can you hear me? Yes. Hear you. Okay, wonderful. Yeah. Sawadee Kap, and very good afternoon, everyone. What a pleasure to look at so many young faces on my screen, and a warm hello to also Kun Vitavas, the new Secretary General of the King Prajadipok Institute. It's always a pleasure to collaborate with KPI, and congratulations on your appointment, and looking forward to meeting you very soon. And to all the partners who have joined us in the organization of this event. It is, of course, a not only important but timely event that we all get together. I don't know you, but me, every morning I look at my Twitter and I want to find out what is happening. You know, do we have a new prime minister? Is the speaker going to be chosen? You know, this is very exciting time for Thailand, but also important time for Thailand. It is an important step in deepening democracy in the country. We've had a very successful election, successful one by the number of people who went to vote. 32 million people, 75% of participation. That is much better than in my country, France. Last weekend, we had elections in Greece. Only half of the people went to vote. Right? Here in Thailand, 75% of the people go vote. And there's a clear message through the election results. Now, of course, we are, as UNDP, observing the dynamics, and these are complicated dynamics. You don't shift a whole country, you know, in half a day. It takes a process, but we are confident that the parliament that is going to come, that the government that will be appointed and will start its action will be in line with the votes of the people of Thailand. So very, very good timing to organize a discussion around youth involvement. The young people are many in Thailand, and their vote has been extremely critical in the last elections. So we would very much like to collaborate and make sure that we use different tools, different methodologies to make sure that the parliament beyond election continues to be the house of democracy, right? The home where citizens can ensure that their voice, that their dreams be reflected in the policies, in the laws, in the budget that the parliament is discussing and is preparing for the government to take action. So we really want to send to all of you, young people from across the country, the message that this is not just an online discussion. This is the beginning of a process by which we want to continue ensuring that we will build a very strong bridge between the homes of the citizens of the people of Thailand and Parliament, so that throughout the exercise of parliamentary affairs and work, there is constant exchange of views, of ideas, suggestions, and a dialogue between youth and the parliamentarians. Now, some of you are very young, I can see from your faces, so you probably don't vote, right? But some of you are of age of voting, and even if you're young, I'm sure your family has voted. So, you know, you have a member of parliament in your
location, in your district, in your province where you live, you should make sure that you know who it is. And that's the first step, right, of engaging this member of parliament. At the end today, after the election, it doesn't matter if you have voted for this person or not. What matters today is that this person has been elected and represents you in the parliament. So you should feel confident and comfortable knocking on his door. Hello, Mr. or Mrs. MP. I am so-and-so. You represent me in parliament. This is what I want you to promote. This is what I want you to defend. This is what I want you to be aware of when you go work in Bangkok in the parliament. This is a very important relationship that one has to establish, because very often when we travel to the province, who is your MP? People don't know. And if they know, when we ask, do you see him or her? They go, no, he's always or she's always in Bangkok, right? So this is already a first level of connection. The second level of connection is, of course, in parliament, the work that is happening in the building, in the different meeting rooms, in the standing committees, in the working groups. And there, we would be more than happy to help you connect, right? I invite you to take a look at our social media page, on our Twitter or on our Facebook, because we are currently analyzing the results of the election from a gender perspective, because there are too few women in parliament. Not just below 20% of members of parliament are women. But of course, women are 50% in society. So for all of you young girls, that raises an issue. We are also analyzing the results from an age perspective. The youngest MP is just 26 years old. The oldest MP, I think, is 86 or 89 years old. Right? So a huge diversity of age, which of course has an impact on the issues that will be discussed in parliament. So take a look at our social media and look at this analysis, which I think will help better understand what parliament Thailand is now having as it starts its new cycle after the May election. So I know, I'm sorry, I don't speak Thai, so I don't want to speak too much, because maybe not all of you understand English. But what I really want to make sure you hear, and I will ask my colleague Wisut to translate, is UNDP will always be on the side of the citizens, including the young citizens of Thailand, to make sure that you can access parliament, because this is where the future of the country, when it comes to public policy, when it comes to laws, when it comes to how the budget is being spent for the country, this is where it gets discussed and decided. So it is critical that you have a role to play there. And we will be on your side to ensure you can exercise this role, this right. Thank you very much to all the organizers for this very meaningful workshop today and tomorrow and Wednesday and Friday. And we look forward to continuing this partnership. Kapung Kap. Thank you for Mr. Renaud for coming to this seminar and inspiring us to see the importance of youth and parliament and democracy. Thank you very much. ขอเรียนเชิญคุณวิสุทธ์ค่ะตันตินันท์ค่ะคุณวิสุทธ์จะมาเล่าให้พวกเราสรุปให้พวกเราสั้นๆค่ะว่าคุณเรโนได้คุยอะไรกับพวกเราแล้วก็ได้สร้างแรงบันดาลใจจุดประกายอะไรไว้กับพวกเราในเรื่องของการทำงานของรัฐสภาแล้วก็ประชาธิปไตยค่ะเชิญคุณวิสุทธ์ตันตินันท์ค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับเมื่อกี้คุณเรโนได้ยินนะครับเมื่อกี้คุณเรโนได้บอกว่าก็ยินดีนะครับที่วันนี้มีเยาวชนเป็น100 คนนะครับที่มากมายเลยที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ซึ่งมันถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็มันเป็นไทมิ่งเป็นระยะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเพราะว่ามันเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาแล้วก็เขาก็ติดตามตลอดในทุกวันว่าอาจจะมีการตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ได้ไหมฝ่ายไหนจะได้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ 75%ซึ่งถือว่ามหาศาลนะครับยิ่งกว่าฝรั่งเศสด้วยซ้ำยิ่งกว่ากรีซซึ่งเมื่อเพิ่งมีการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งประมาณครึ่งเท่านั้นที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับก็แสดงว่านี่คือแสดงว่าการตื่นตัวของทุกคนรวมถึงเยาวชนด้วยแล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้ครับมันเป็นอยากจะบอกว่ามันเป็นเครื่องสะท้อนความตั้งใจของ UNDP แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงระหว่างความสำคัญของประชาชนกับรัฐสภาโดยมี2ระดับด้วยกันระดับแรกเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยเรามีส่วนหนึ่งของความรัฐสภาในฐานะที่ว่าเราเป็นผู้เลือกใช่ไหมครับผู้ใช้สิทธิ์นั่นหมายว่าเราจำเป็นต้องรู้จักสสที่ในเขตที่เราเลือกตั้งและเรากล้าที่จะเข้าไปบอกเขาในทุกเรื่องว่าความต้องการของเราคืออะไรเพราะเขาคือตัวแทนของเราไม่ว่าเราจะเลือกเขาหรือไม่ก็ตามลำดับที่2คือลำดับที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นการเข้าไปมีส่วนในการพูดคุยในกรรมาธิการต่างๆในคณะทำงานต่างๆในรัฐสภาซึ่งบทบาทของ UNDP เนี่ยคือพยายามที่จะทำให้รัฐสภาเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนที่เข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการรัฐสภาแล้วก็จะเป็นสะพานเชื่อมที่อยากเชื่อมทุกท่านรวมถึงเยาวชนเนี่ยเข้าไปอย่างนี้คุณเรโนยังเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับให้ลองเข้าไปดูความตั้งใจของ UNDP ในการทำงานเรื่องนี้โดยผ่านทาง Facebook Twitter เพราะว่ามีการวิเคราะห์ถึงข้อมูลที่น่าสนใจของการเลือกตั้งที่ผ่านมาอาทิมีสสหญิงนะครับน้อยกว่า 25% ในไทยซึ่งประชากรหญิงเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับนั่นหมายความว่านั่นเป็นคำถามแล้วว่าสถานการณ์ของสตรีในไทยเนี่ยที่การเข้าสู่ตำแหน่งการเมืองเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมถึงน้อยกว่า 25%นะที่คนเป็นสตรีถึง 50%นะครับอันที่2เป็นช่วงอายุที่อายุน้อยที่สุดคือ26 ปีกับมากที่สุดคือ80 กว่าปีนั่นหมายความว่าคือความหลากหลายของรัฐสภาที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ความหลากหลายของการเป็นตัวแทนของประชาชนเข้าใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่สุดนะครับ UNDP เนี่ยมุ่งมั่นที่จะเป็นพยายามที่จะเป็นผู้ประสานแล้วก็สะพานเชื่อมระหว่างบ้านของประชาชนคือรัฐสภากับทุกท่านที่เป็นเยาวชนเนี่ยพยายามให้มีสิทธิ์ได้มีโอกาสในการเข้าไปแสดงความเห็นไปมีส่วนร่วมในกระบวนการรัฐสภาได้มากขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในที่เห็นความกระตือรือร้นแล้วก็ความมุ่งมั่นของทุกท่านในการทำงานร่วมกันในวันนี้ครับ